Mukutionera pa Zodiac Television kuno ku Capital Hotel mu mzinda wa Lilongwe, kumene kuli msonkhano wa atolankhani umene lakonza ndi bungwe la Malawi Electoral Commission, MEC. Dzina langa ndi John Paul Kayuni, ndikulandireni. Tinene kuti pano kwatsala masiku 90 kuti anthu mdziko lino aponye voti kusankha president, aphungu a Nyumba ya Malamulo komanso makhansala, ndipo ndondomeko yotenga kalata kwa amene akufuna kudzapikisana nawo pa chisankho chimenechi inayamba kale. Amene akufuna kutero ali mkati ndithu, ali ndi mwayi kuti atha kukatenga kalata ndi kusayinira kuti aonetse chidwi chawo. Bungwe la MEC likulandiranso kalata zimenezi, ndipo tinene kuti kwa amene akufuna kudzapikisana ngati makhansala, ntchito yolandira kalata zimenezi bungwe la MEC litsiriza pa 22 June, ndipo amene akufuna kudzapikisana pa mpando wa phungu wa Nyumba ya Malamulo komanso president, ntchito imeneyi itha pa 5 July. A MEC akufotokozanso kuti amene akufuna kudzapikisana nawo pa mpando wa phungu ali ndi mwayi kuti atha kukapikisana nawo kuna kulikonse kumene akufuna m'Malawi muno, bola akhale kuti analembetsa ndipo adzaponya nawo voti. Sizitengera kuti kumene unalembetsera kokhako ndi kumene ukuyenera kupita kuti ukapikisane nawo. Ndiye tipite uku tsopano kumene kuli a Sangwani Mwafulirwa, mneneri wa bungwe la MEC, kuti timve zimene akonza. Let us pray. Our dear Heavenly Father, we thank you for the gift of life and for this gathering. As we are here to give an update on the upcoming elections, we pray that the message that will be sent will be understood and it will be given to the people with understanding. We pray for peace and tranquility, and that everything that is going to be announced shall be to the good of this nation. In the name of Jesus we have prayed. Amen. Zikomo kwambiri. Ndikulandireni kuno ku Capital Hotel ku Lilongwe, kumene Malawi Electoral Commission yapangisa msonkhano wa atolankhani ndi cholinga chokuti tipereke uthenga pamene tikukonzekera chisankho pa 16 September. Ndi ndichitenge chamwayi mmawa uno kuti ndalandira pa mpando a Malawi Electoral Commission, Justice Annabel Mtalimanja, ma commissioners onse ku Malawi Electoral Commission, MEC Chief Elections Officer Mr Andrew Mpesi, ma management members onse kuchokera ku Malawi Electoral Commission, komanso mwapaderadera ndilandire atolankhani amene muli muno, komanso Amalawi onse amene akutimvera ndi kutionerera kunjaku. Msonkhano wa lero yakonza ndi Malawi Electoral Commission ndi cholinga chokuti tiperekenso uthenga ku mtundu wa Malawi pamene tikukonzekera zisankho za pa 16 September 2025. Ndi ndisanapemphe apampando a Malawi Electoral Commission kuti azatipatse uthenga, mundilole ndikuonesereni kuti kutsogoloku kuli ndani. Ndiyambira ndi a Chief Elections Officer, Bambo Andrew Mpesi. Tili ndi a Commissioner Reverend Philip Kambulire, Commissioner Dr Limbikani Kamlongera. Tili ndi a Commissioner Dr Emmanuel Fabiano, Commissioner Richard Chapweteka, Commissioner Caroline Mfune. Tikutsogoledwa ndi apampando a Malawi Electoral Commission, Justice Annabel Mtalimanja, ndipo ndi apempha kuti abwere azatipatse uthenga. Zikomo. Zikomo kwambiri, Sangwani. Ma commissioners onse a bungwe loyendetsa chisankho, mkulu wa bungwe loyendetsa zisankho Bambo Andrew Mpesi, komanso onse ogwira ntchito ku Malawi Electoral Commission amene tili pano, atolankhani onse amene tili pano, komanso Amalawi onse amene mukutitsata komanso kumvetsera pa wailesi kapena pa kanema, moni onse. Amayi ndi abambo, monga tonse tikudziwira, padzachitika chisankho chachikulu, kapena tinene kuti general election, Pomwe Amalawi adzakhale ndi mpata osankha president wa dziko lino, aphungu a Nyumba ya Malamulo komanso makhansala. Izi zikugwirizana ndi malamulo akulu a dziko lino, kapena tinene kuti Constitution, imene imafotokozerera ndi kukhazikitsa kuti zisankho zizichitika zaka 5 zilizonse. Potsatira lamulo limeneli, dzulo pa 17 June, Malawi Electoral Commission inakumana ndipo inagwirizana kuti malinga ndi motsatira gawo 67 la malamulo akulu a dziko lino komanso magawo 27 ndi 36 a lamulo loyendetsera zisankho za president, phungu ya Nyumba ya Malamulo komanso makhansala, lero Commission ikulengeza ndipo ikukhazikitsa kuti kudzakhala chisankho chachikulu mdziko muno Lachiwiri pa 16 September 2025. Bungwe loyendetsa zisankho likhazikitsa malo oponyera voti, kapena tinene kuti ma polling station, mu malo onse amene munachitikira kalembera wa voti. Amayi ndi abambo, kuponya voti kudzayamba 6 koloko mmawa ndipo kudzatha 4 koloko masana, koma anthu onse amene adzakhale ali pa mzere 4 koloko sadzabwenzedwa ndipo adzaponya voti. Pokonzekera chisankho chimenechi, bungwe loyendetsa zisankho likufuna kulengeza izi. Choyamba, nthawi yokopa anthu kuti adzakuvotereni, kapena tinene kuti campaign period. Nthawi yovomerezeka yokopera anthu kuti adzakuvotereni idzakhala kwa masiku 61, kapena tinene kuti 60 days, kuyambira pa 14 July mpaka 6 koloko mmawa pa 14 September. Pa nthawi imeneyi, okhudzidwa onse amene adzakhale akupikisana nawo pa chisankho ichi, kaya ndi oyima paokha kapena kuyimira zipani za ndale, adzaloledwa kupangitsa misonkhano paliponse kuti apeze mavoti, koma motsatira malamulo a zisankho komanso ndondomeko zopangira kampeni zomwe zakhazikitsidwa ndi bungwe loyendetsa zisankho. Tsono tikambe za ndondomeko ya oyimira nawo pa chisankho, kapena tinene kuti nomination process. Ndondomeko yakuti itsatidwe kwa amene akufuna kuyimira nawo pa chisankho yasinthidwa motere: kutenga kalata zoyimira pa chisankho, kulipira ndalama zoyimira pa chisankho, kapena tinene kuti nomination fees, ndi kutenga kalata zoyimira pa chisankho kunayamba pa 10 June monga takhala tikulengezera. Dziwani kuti mukuyenera kukalipira ku FDH Bank imene muli nayo pafupi. Kwa amene akufuna kupikisana pa ukhansala ndi phungu wa Nyumba ya Malamulo, akuyenera kukatenga kalata zoyimira pa chisankho ku maofesi a khonsolo a dera limene akufuna kudzayimira. Onse ofuna kuyima pa upurezidenti akuyenera kukatenga kalata zawo ku likulu la bungwe loyendetsa zisankho konkuno ku Lilongwe. Chonde dziwani kuti tsiku lotsiriza kulipira ndi kutenga kalata zoyimira pa chisankho ndi tsiku lomaliza lomwe bungwe loyendetsa zisankho lizatseke kulandira kalata zoyimira pa chisankho, monga ndifotokozere chapompano. Kupereka kalata zoyimira pa chisankho: bungwe loyendetsa zisankho lidzayamba kulandira kalata zoyimira pa chisankho kuyambira Lachinayi pa 24 July mpaka pa 30 July. Apa ndibwerezenso chifukwa chokuti ndi pamene pali kusintha. Tidzayamba kulandira kalata zoyimira pa chisankho kuyambira Lachinayi pa 24 July mpaka pa 30 July. Izi zikukhudza chisankho chonse cha khansala, phungu a Nyumba ya Malamulo komanso purezidenti. Ma nomination papers onse adzalandiridwa wiki imeneyi. Kulengeza mayina ovomerezeka kupikisana nawo pa chisankho. Mayina a anthu amene adzavomerezedwe kuyima nawo pa chisankho adzatulutsidwa pa 8 August ndipo adzatsindikizidwa mu newspaper ya boma, kapena tinene kuti the Gazette, komanso mu newspaper ena, komanso kulengezedwa pa wailesi. Malo okapereka kalata zoyimira pa chisankho. Amayi ndi abambo onse ofuna kuyima pa chisankho cha phungu ya Nyumba ya Malamulo komanso kansala akapereka kalata zawo ku kwa Constituency Returning Office ku dera lomwe akufuna kuyimira. Onse amene akufuna kuyima pa chisankho cha president adzapereka kalata zawo kwa makomishona a bungwe loyendetsa zisankho kumwambo umene udzakachitikire ku Bingu International Convention Center konkuno ku Lilongwe. Malangizo ofunika pa ndondomeko yoyimira pa chisankho. Amayi ndi abambo, timafuna tidziwitse kuti opikisana nawo pa chisankho komanso nthumwi zawo akulangizidwa komanso akulimbikitsidwa kuti ali ndi ufulu wonse ofunsa ogwira ntchito za zisankho kuti awaunikire kalata zawo zoyimira pa chisankho ngati zalembedwa molondola komanso ngati zili ndi zofunikira zonse malinga ndi malamulo. Izi zipangike tsiku lopereka zikalata lisanafike. Kuchita motere zithandizira kuonetsetsa kuti kalata zoyimira pa chisankho zili ndi zoyenera zonse zimene zingathandize kuchepetsa mavuto amene angakhalepo pa tsiku lozapereka makalata. Ngati pangapezeke zolakwika kapena zoperewera mu nyengo imeneyi, opikisana nawo adzakhala ndi nthawi yokwanira kuti akakonze pamene pali vuto lisanafike tsiku loperekera mapepala. Ndiye tilimbikitse onse amene akutenga nawo mbali pa chisankho chimenechi kuti agwiritse ntchito mpata umenewu kubweretsa mazikalata zawo kuti ziunikidwe ngati zinthu zonse zili m'malo mwake. Amayi ndi abambo, bungwe loyendetsa zisankho likufunanso kufotokozera kuti kusintha kwa masiku olandirira kalata zoyimira pa zisankho kwachitika kuti zilingane ndi kutha kwa Nyumba ya Malamulo pa 23 July 2025, monga mwa gawo 67 la malamulo aakulu a dziko, komanso kutha kwa makhonsolo pa tsiku lomwelo pa 23 July, malingana ndi gawo 147 la malamulo aakulu a dziko lino. Pamene ndikutsiriza, tifotokozeko za kusunga bata ndi mtendere komanso kupewa kufalitsa mauthenga abodza. Amayi ndi abambo, ndi udindo wa nzika zonse za Malawi kuonetsetsa kuti malamulo akutsatidwa ndipo bata likusungidwa nthawi zonse, makamaka nthawi ya chisankho. Zisankho ndi njira yofunikira kwambiri ndipo zimayenera kuchitika mu mtendere, mwaufulu komanso mwachilungamo. Kuti izi zitheke, aliyense ayenera kupewa kuchita zinthu zomwe zingayambitse kusagwirizana pakati pa anthu, monga kulimbikitsa zaupandu komanso kunyoza anthu ena opikisana nawo. Komanso pamene tikukonzekera zisankho, tikuona kuchuluka kwa kufalitsa nkhani zabodza, makamaka pamalo a mchezo pa intaneti monga pa Facebook, WhatsApp komanso pa TikTok. Nkhani zabodza zimatha kubweretsa mantha, kusokoneza mtendere wa dziko komanso kulepheretsa anthu kukavota. Amayi ndi abambo, tiyenera kukhala tcheru komanso kuzindikira kuti si chilichonse chomwe timamva kapena kuwerenga pa intaneti chimene chili choona. Tisanafalitse nkhani ina iliyonse, tiyeni tifufuze kaye kuti kodi ndiyolondola komanso yachokera gwero lodalirika. Tikapanga chonchi, ndiye kuti tichepetsa mkhalidwe ofalitsa nkhani zabodza. Ndikuthokozeni amayi ndi abambo chifukwa chakumvetsera kwanu. Ambuye atidalitse tonse komanso adalitse Malawi. Zikomo. Now you allow me and indulge me to give the same speech in English for inclusivity. As we all are aware, ladies and gentlemen, there will be a general election during which Malawians will be voting to elect the President of the Republic of Malawi, members of parliament, and councillors. This is in accordance with the provisions of the Constitution, which makes it a requirement for the holding of regular elections for to elect office bearers, for which I have mentioned every 5 years. It is on this basis that yesterday, 17th June 2025, the Commission held a meeting and resolved to officially declare that in accordance with Section 67 of the Constitution of the Republic of Malawi, as well as Sections 27 and 36 of the Presidential, Parliamentary and Local Government Elections Act, a general election shall be held throughout Malawi on Tuesday, 16 September 2025, at registration centers where registration took place. For this purpose, the Commission will establish polling stations at these centers. On this day, eligible Malawians will vote for the President, members of parliament, and councillors across the country. Polling will commence at 6 a.m. and close at 4 p.m. All eligible Malawians who will be on the queue at 4 p.m. will be assisted to vote accordingly. As part of this declaration, the Commission wishes to announce the following important processes. Campaign period. The official campaign period shall run for a period of 60 days, beginning on 14th July and ending at 6 a.m. 14th September 2025. During the campaign period, all contesting candidates and political parties will be allowed to campaign for votes in accordance with electoral laws and the Code of Conduct for Elections, which the Commission has prescribed to regulate the conduct of campaign. Nomination of candidates. The nomination process for presidential, parliamentary, and local government elections will follow this revised schedule. Collection of nomination papers. As we all are aware, collection of nomination papers began on 10th June 2025 and will continue until the final day of receipt of nomination papers. Receipt of nominations. The Commission will receive nomination papers from Thursday, 24th July to Wednesday, 30th July, both dates inclusive. I'll take that again to emphasize the revision. The Commission will receive nomination papers from Thursday, 24th July to Wednesday, 30th July, both dates inclusive. Publication of candidates' names. The list of duly nominated candidates shall be published by 8th August 2025 in the Government Gazette and in at least two newspapers of general circulation, and will also be broadcast on the national radio. Places for submission of nomination papers. The designated places for submission of nomination papers have been indicated in the general election notice, which was issued by the Commission yesterday. However, for purposes of this press briefing, the Commission wishes to announce that the nominations for candidates for election as President will be received by the Commission at the Bingu International Convention Center here in Lilongwe. Important guidance on the nomination process. Candidates and their election representatives are advised that they have the right during the entire nomination period to request the Commission to examine their nomination papers and supporting documents before submission. This will help ensure completeness and compliance with legal requirements. Upon formal submission of nomination papers, the Commission shall, before the close of the nomination period, notify candidates or their representatives of any defects identified in the nomination papers or supporting documents. Candidates will be permitted to rectify such defects before the expiry of the nomination period. The Commission wishes to highlight the changes regarding the dates, to highlight that the changes regarding the dates of receiving nomination papers has been is on account and for the purpose of aligning with the dissolution of the National Assembly as provided under Section 60, 67 of the Constitution, which also sets the date of polling, and also Section 147 of the Constitution, which provides for the dissolution of the local government authorities. Before I close, allow me to speak briefly on the issue of misinformation and disinformation. The Commission wishes to remind all Malawians that we should desist from disseminating information that we have not verified, because this is perpetuating the challenge of misinformation and disinformation. It is imperative that before we disseminate any information, particularly over social media platforms like Facebook, WhatsApp, and TikTok, and indeed other platforms, we should take the time to verify, to ensure that whatever we are disseminating, before we hit that forward, let's ensure we have verified the source and the credibility and authenticity of the message that we are disseminating. Also, the Commission wishes to remind all Malawians that it is our duty and responsibility to maintain peace and stability throughout the electoral process, through to polling and even post-polling. I thank you for your attention. God bless you and God bless Malawi. Thank you so much, Honorable Chairperson, for delivering the message from the Malawi Electoral Commission. Honorable Chair, tikupitirira ndi msonkhano wathu, ndipo pano kufuna tipereke mpata kwa anzathu atolankhani amene angakhale kuti ali ndi mafunso pa uthenga umene waperekedwa umenewu. Ndi ndikupemphani, ngati muli ndi funso, mutabwera mbali yawoku, ndizakupasani mpata pano, mutchule dzina lanu, kumene mwachokera ndi kufunsa mafunso anu. Zikomo kwambiri. Ndine Messi Matonga kuchoka kuja ku Times. Ndimangofuna ndifunse pa nkhani ya nthawi imene izatseke kuvota. Taona nthawi imene anthu amalembetsa komanso nthawi imene amapanga verification, system yanu ya MEC imatseka exactly 4 p.m. Kodi zizasintha bwanji tsiku limene lili lovota, kuti anthu amene ali pa center mwina adzavota kupyolera nthawi imeneyi, chifukwa anthu ena onse amene amakapanga verify olo kulembetsa, ikangodutsa 4 koloko samakwanitsa kulembetsa kapena kupanga verify? Zikomo. Ena nonse amene muli ndi mafunso, mutabwera apa kuti ndipereke mpata kwa inuyo, kenako ndapempha chair kuti ayankhe. Ngati sipakubwera munthu ina aliyense, ndapempha chair kuti ayankhe funso limenelo. Zikomo kwambiri, Ms Matonga from Times. Zikomo chifukwa cha funso limenelo, chifukwa litithandiziranso kuti tiyambasule ziwiri zitatu. Zoonadi, nthawi imene timachita kalembera, on the last day of each phase, makina athu amatseka 4 p.m. by design, because that was the prescribed period. Koma pa tsiku lovota, choyambirira, tikuvotera pamanja, sitikuvotera pamakina. We are going to use ballot papers, and anthu akapatsidwa ballot paper kuti akaponye voti lawo. Makina sakugwiritsidwa ntchito kuponyera voti. Chachiwiri, nafotokoza kuti wina aliyense amene akakhale kuti ali pa mzere 4 p.m., ameneyu akaloledwa kuti aponye voti. Kwa iwo amene anaponyako voti, tikhoza kukumbukira kuti ikafika 4 o'clock, an officer wa zisankho amakayima pa mzerepo ndikuyima kukomalizira. The last person on the queue at 4 p.m. amayima pamenepo, kusonyeza kuti omaliza ndi amenewowo. So tiyerekeze kuti pofika 4 p.m., at 4 p.m. on the dot, there are 30 people on the queue, ndekuti akayima kumbuyo kwa munthu wachi namba 30 yo kuti aliwonse anthu 30 awawa aponye voti, kusonyeza kuti anthu amenewo akhoza kuponya voti kaya afika mpaka 5 o'clock, for instance, kuti aponye voti yawoyo. So chofunikira kwambiri ndichokuti tionetsetse kuti ikamati 4 koloko tili pa mzere, chifukwa if you come a minute after 4, you are not going to vote. You've come outside of the prescribed period. Koma ndibwereze kuti makina sakugwiritsidwa ntchito kuponya voti. Voti tikaponya manually kugwiritsa ntchito ballot paper, kusonyeza kuti the zimene zinachitika nthawi ya registration sizingachitike nthawi yoponya voti, because we are using different processes. Zikomo kwambiri. Komanso ningowonjezera kuti ngati mwayima pamzere, kusonyeza kuti mwapangidwa kale identify kuti mwafika pa polling station, ndiye kuti mwalowa kale, kuti inuyo ndiwoti muponye voti ndithu nthawi yanu ikakwana, as long as you were on the queue by 4 p.m. Zikomo. Tifuna titseke chifukwa zikuoneka kuti palibenso mafunso ena owonjezera, kapena ngati mulipo bwerani. Okay. Honorable Chair, at that juncture, I will request that you give your closing remarks, first in English, then you conclude in Chichewa. Thank you so much. Thank you, Sangwani. Choyamba, ndithokoze atolankhani onse amene munabwera pamene tinayitana kuti tipereke uthenga uwu. Monga wafotokozera Sangwani, tikhala tikumayitana pafupi pafupi so that we can give regular updates to Malawians, kuti tonse tiyendere limodzi, aliyense azidziwa kuti kodi tafika pa ndime yanji ndipo tikulowera kuti. Pamene tikumaliza, tingokumbutsira kuti kutenga mapepala kapena collection of nomination papers zipitirira ndithu, siziyima, angakhale pamene tawonjezera masiku amene tasintha masiku odzaperekera. Ndiye chonde, kwa iwo onse amene akufuna kupikisana, dziwani kuti collection of nomination papers continues. Mukhoza kumakatenga ndithu mapepala mutalipira ndalama ija ndikukatenga mapepala, process monga imayenerera. Kwa iwo a zipani amene akufuna kuti alipirire ma contestants awo, izi ndi zotheka ndithu malinga ndi ndondomeko imene tinalengezera. Ndiye kuti muzikalipira ndalamayo ku FDH Bank ndikulumikizana ndi ofesi ya CEO kuti mugwirizane kuti kodi mapepala muzatenga motani. Tiyeni tionetsetse pamenepa, ngati tikulipirira ma contestants a chipani chathu, kuti titsatire ndondomeko kuti pasakhale any confusion. If you are going to if you are paying for your contestants, Chonde tsatirani njira imene tafotokozerayi kudzera ku ofesi ya CEO kuti mufotokozerane bwinobwino kuti mapulani ake ayenda motani. Kwa iwo amene atenga kale mapepala komanso akwaniritsa zonse zofunikira, tikukulimbikitsani chonde kuti mupititse mapepala anu kwa constituency returning officer for pre-inspection. Pre-inspection iyi tisayinyozere, ndiyofunikira kwa zimathandizira kuti ngati pali ma defects in your nomination papers, you get advice on how best to correct and rectify those, kuti likazafika tsiku lopereka mapepala pasazakhale vuto lina lililonse, komanso musazauzidwe kuti pepala lanu sililandiridwa chifukwa choti lili ndi vuto. Kwa ma candidate amene who are facing any challenges pofila fomu yawo, chonde gwiritsani ntchito our constituency returning officers komanso ma staff athu ku makonsolo, osati kwina kulikonse. Upangiri uli ndi constituency returning officer komanso ma staff athu ku khonsolo ndi amene angathe kuthandizirani ndi kukuwunikirani kuti vuto limene mwakumana nalo tingathe kulikonza motani. As we close, let me emphasize by encouraging all aspiring candidates who have collected their forms to make use of the pre-examination facility, as this will assist to ensure that we have a smooth submission of nomination papers from 24th to 30th of July. Ndikuthokozeninso atolankhani onse munabwera, komanso amayi ndi abambo onse amene mutitsatira pa wireless ndi pakanema pomvetsera komanso kutsatira uthenga uwu. Ambuye akudalitseni nonse. Zikomo. Zikomo kwambiri. Tinayamba ndi pemphero, ndi ndipemphaso Spiwe Hauya kuti azatseke ndi pemphero. Zikomo kwambiri. Tipemphere. Tikuthokozana Ambuye chifukwa cha nthawi imene munatipatsa kuti bungwe la Malawi Electoral Commission lipereke uthenga kwa mtundu wa Malawi. Tikupemphera kuti uthenga umenewu ukamvetseredwa bwino ndiponso ukasokonezedwa, ndipo sipakhala chisokonezo chilichonse chimene chikasokoneze ndondomeko ya zisankho. Mukatsogole ndinu ndipo mukule kuti dziko la Malawi likakhale ndi chisankho chabata komanso cha mtendere. Mu dzina la Yesu Khristu tapemphera ndi kuyamika, amen. Zikomo kwambiri. Ndipemphe kuti dongosolo lotuluka nyumba muno ayambe ndi a chair ndi ma commissioners. Ena tonse tisalire kuti tikhale ndi zokambirana pang'ono. Zikomo kwambiri. Tamaliza choncho kuchokera kuno ku Capital Hotel, kumene bungwe la MEC linakonza msonkhano wa atolankhani. Zonsezitu zikuchitika pomwe dziko lino likukonzekera chisankho chapatatu chomwe chichitike pa 16 September pano. Pali zinthu zingapo zimene zakambidwa pa msonkhano umenewu. Makamaka chachikulu ndi chakuti pali kusintha pa masiku amene omwe akufuna kudzapikisana nawo pa chisankho chikubwerachi akuyenera kukasiya kalata zawo zoti aonetse chidwi kuti iwowo akufunadi kudzapikisana nawo. Wapampando wa bungwe la MEC, Justice Annabel Mtalimanja, afotokoza bwino lomwe kunena kuti masiku amenewa asintha, ndipo amene akufuna kudzapikisana nawo pa chisankho akuyembekezeka kukasiya kalata zawo kuyambira pa 24 mpaka pa 30 July. Anatsindika ndithu pamenepo kunena kuti poyamba anafotokoza kuti anthu amene akufuna kupikisana nawo akuyenera kukasiya kalata zimenezi, makamaka kwa amene akupikisana pa chisankho cha makhonsolo, makhansala amenewo. Poyamba amanena kuti akuyenera kukasiya kalata zimenezi pa 22 June, ndipo amene akufuna kupikisana pa phungu wa nyumba ya malamulo ndi president amati akasiya pa 5 July. Koma pano akuti masiku amenewo asintha, ndipo ndi pa 24 July, 24 July mpaka pa 30 July. Pamene anthu akuyenera kukasiya kalata zimenezi, iwo akuti kusinthaku kwadza chifukwa cha malamulo amene alipo ayendetsera dziko lino omwe amachita dissolve kapena kuthetsa nyumba ya malamulo ndi makhonsolo. Kufotokoza kwawo, akuti nyumba ya malamulo adzayithetsa pa 23 July, chimodzimodzinso makhonsolo onse mdziko lino adzathetsedwa pa 23 July kukonzekera chisankho chikubwerachi. Afotokozanso za misonkhano yokopa anthu kuti iyenda bwanji, komanso kodi amene akufuna kupikisanawa akasiya kuti kalata. Amene akupikisana pa mpando wa khansala akuyenera kukasiya m'makhonsolo mwawo, ndipo amene akufuna kupikisana pa mpando wa president, iwo watu akasiya kalata zawozi ku Lilongwe ku Bingu wa Mutharika International Convention Center, BICC. Ndi zimenezo zimene tinakubweretserani kuchokera kuno ku Capital Hotel ku Lilongwe. Ndithokoze kwambiri anzanga amene ndinali nawo pano kuti zonsezi zioneke bwino. Tinali ndi Hudson Bisani amene amaongolera zonse kuti zioneke bwino, komanso Sosten Mpinganjira. Pamakina panali David Sungani Majawa. Ndisayiwalenso mzanga amene anali pano, Yobu Kumwenda, kujambula kuti zonse zioneke bwino, komanso Obre Kuyere. Amene anatibweretsa kuno ndi Eric Hema komanso Jana Kumwembe. M'malo mwa anzanga onsewa, ndikuthokozeni kwambiri kuti mnali pamenepo kuonera komanso kumvetsera. Ine dzina langa ndi John Paul Kayuni.